Muy buenas a todos, guapísimos. Hola chicos, ¿cómo están? Aquí estamos en un nuevo video para el canal. Y esta vez vamos a comernos parte 2 de comer cosas chilenas. Vamos a comer un bombón. Vamos a abrirlo, esperen un poquito. Espérate, voy a hacer de nuevo la transformación. Listo, ahí está. Vamos a comernos un poquito a ver cómo sabe. También tenemos un disfraz de alienígena que te abduce cuando lo usas. Ah, bueno. El siguiente, un pulpo bebé. No puedo creer que vendan esto. Y esta es la sangre de... Es que se me había cortado el video. Ya. Puntuación 9.5. Empezando con una cara humana realista que puedes usar de magia. Dense la vuelta, chicos. Puro manjares. Mire. La siguiente, una varita de Harry Potter que lanza bolas de fuego. ¡Incendio! Yo quiero. ¿Quieren ver mi hechizo electo? También tenemos un disfraz de alienígena. Quiero 5 likes para la parte 3. El siguiente, un pulpo bebé. No puedo creer que vendan esto. Y esta es la sangre del diablo. Si la aplicas en algo, se vuelve completamente negro. ¡Mira qué oscuro! ¡Ella, cuidado! ¿Están bien, chicas? No me descuides. Clica aquí para ver el video completo. Estos son 5 objetos malditos de Amazon. Empezando con una cara humana realista que puede... Mira cómo quedaron mis dedos. Dense la vuelta, chicos. Entonces chicos, los vemos por la parte 3. Si hay 5 likes, entonces los vemos en otro video. Bye.